Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьадаб, ассаламу гӀалайкум, хириял диналъул вацал, диналъул яцал, дерачӀал гьалбал киналго. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц бугоха. Гьадинан данделъул мажлисалги гьарун, диналъул бицине Аллагьас жакъа нилъее рес кьураб. Рес гьечӀеб заманги букӀана гьаниб нилъер. Гьанже гьал мажлисал щай гьарулел, щибизе гьарулел жал гьал мажлисал, гьал мажлисал руго жакъа халкъалда дин лъазабизе, халкъалъ шаргӀалъ щиб жо гьабизе бегьулеб, щиб бегьулареб, халкъалда ислам тӀибитӀизабизе дагӀват буго гьаб жо. Гьаб, хириял диналъул вацал, гьаб, дие жакъа цо дагьаб жо бицине дица нилъерго имамзабазул хӀакъалъулъ, нилъер гьаниб дагӀват гьабурал. Ай, палхӀасил, жакъа нилъ гьадинал бусурбабилъун ратиялъе сабаблъун ккарал гьел имамзабазул цо дагьаб жо бицине дица. Нилъер Дагъистаналда жидеда Аллагь разилъаял, жидеда Аллагь гурхӀаял Гъази МухӀаммад, Шамил гъол заманаялъ дин басралъун букӀун буго. ШаргӀалъул бакӀалда шаргӀги рехун тун, гӀадатал хӀалтӀизарулел рукӀун руго. Дида батула, къелдерил гӀадаталилан батула, гьидерил гӀадаталилан батула, шаргӀалда данде кколареб, цинги жидесаго ургъун бахъарал расмунан абулел жал. Гьаб шаргӀалдасаги гьабго маслихӀатаб бугин, гьабго лъикӀаб бугин абун, гьединал батараб махалъ, гъол имамзабаца кьучӀ лъуна гъоб шаригӀат цӀи гьабизе, гъоб тӀибитӀизабизе. Гьелъие гъол цӀакъ кутакалда цинги заниматьсаги гьаруна, гьелъие хӀадурлъиги гьабуна, цинги жаничӀун гьеб хӀалтӀиялда байбихьилелдаго гьеб генуб къварилъиялда гьабсагӀатги гьел жаничӀун рукӀарал хӀужабиги руго. Гьениб ккарасул цӀакъ кӀудияб биценги буго, чанго мун гьаб бицун батила гьебги, авараг жани рещтӀинги жоги гьеб бакӀалда. Гьанже гьезул гьеб хӀалтӀиялъ, Гъази МухӀаммад имам гьабураб кьучӀалда хадуб бицине ккарани гӀемер жо бугелъул, дица цо дагьаб ахирисда Шамил хӀалалъул бицина. Гьезул гьарурал рагъал, гьеб заманалъ гьарурал рагъал, дол асхӀабзабазул заманалъ рукӀарал, доб заманалъ рукӀарал рагъалдаса батӀа нахъе ккарал гьел рукӀун гьечӀел рагъал. Гьез кьуралъун бугеб цинги жодор рухӀги, жодор боцӀиги, жодор кинабниги лъун жо кьун буго исламалъе гӀолон. Цо рагъалъул бицинеха гьезул ккараб доба АхӀулгохӀдани гӀемер бицун рагӀун батилин, ГӀанди бакӀ бахъизе абун, гъоркьосан, гъоркьанго мунафикъзабаца цинги гьадинан гӀандалги, гьел сверухъ ругел жаги киналго рачӀине ругин нужехъин абун, квешезеги гьабун, Воронцов абулевлъун генерал вачӀунев вуго гьеб бакӀ бахъизелъун. Шамил имамас кутакалда тактика рагъул хӀалги цӀакъ лъалеб. Шамил имамасулъ букӀун буго кинабниги данделъун, гьунарги букӀун буго гъосулъ, гӀелмуги букӀун буго гъосулъ. Цинги бахӀарчилъиги букӀун буго гъосулъ, кинабго данделъарав чи вукӀун гьев. Аллагьас хӀал ажрун бакьулъ батаги гьесул. Гьеб заманалъ гьеб рагъулъе ГӀандир рачӀарал Воронцовасул аскар имамасда гъозул ракӀалда бугелъан, гъол риччан тун, бухӀизеги бухӀун росу кьун буго гъозухъе, нахъе доги рахъинарун. Гъол ГӀанди жаниб щвараб заманаялъ цогиги цо щулалъи букӀун буго, гъоба жеги кутакаб ГӀанди бакӀги тун добехун, цӀакъ лъикӀаб лъикӀунеб гъоб щулалъи кьун буго гъозухъе. Гьеб заманалъ хъвалеб буго Воронцовас кагъат добе падишагьасухъе, жинца ГӀанди бакӀ бахъанила туман кьогьечӀогин абун. Дос жаваб данде абун рагӀула, гьай, аман ала, дус гьеб бащадаб аскарги гъурун бахъун букӀаранщин абун. Цо моцӀ ана заманалъ гъураги чӀун, гьал чагӀаца цинги Чачаналдехун, Даргъиялдехун ине ун руго гьал. Гьеб бакӀалда букӀун рагӀула зуккал, дол дуре унеб заманалъ нахъаса букӀаралъун бугеб гъазул кинабниги кванил, сурсат, кинабниги жо, нахъаса имамас тӀезеги гьабун, бахъула цӀерани гъобги, чӀвала гъол чагӀиги. Дол нахъаса гъоб кватӀараб махалъ Воронцовас бащадаб аскар битӀулеб буго тӀабуссун, гъода хадуб. Гьеб бакӀалда тӀадруссун рачӀунелъги лъан, гъоркьчӀелги гьабун Шамил имамасул аскаралъ, харбичи хутӀизан гъурун руго гьал чагӀи. Дурехун рорчӀаралги дура, чачаназул кутакалда рохьор рагъизе гьунар бугел чагӀаца дураги гъурун руго. Гьеб бакӀалдаса цо кӀиго мунафикъ нух малъизеги ккун, цо квешаб бакӀалдаса нухги малъун гьел жал щураре гӀодор, гьеб гӀодорлъиялде рорчӀун руго гьел чагӀи. РорчӀун гъураги сверун ккун Шамил имамас гьел чагӀи. Сверунги ккун гьел татухараб хӀалде ккун, гъотӀол лъим цӀун, цинги гьагъадинан жорого кожани рачелал кванан, гьагъадинаб хӀалде ккун рукӀун руго гьел. Гьединаб гьеб заманалъ Шамил имамасул хизанги хун, магӀу рагӀизабунха, гьеб барагӀаниги инчӀо чӀун вукӀун Шамил гъува, наибзабаца абун буго, гьанже мун инеги бегьилин, дуда ккараб жидеца тӀубалин, цинги дин абун ун вуго. Гьеб ун вукӀин лъан буго Воронцовасул чагӀада. Гъоз цинги гьеб ун вукӀиналъ рохел загьир гьабун, музыкаги гьабун, кӀудияб рохел гьабун буго ун вукӀиналъ. Гьагъал хутӀарал чагӀазул гӀайибалтӀалъун гьагъаз рорчӀунги руго гьал чагӀи. Амма цоги къоялъ хутӀун рукӀаралани кверде рачӀине паланги букӀун гъозул. Гьанже гьев Воронцовасул гьеб лъабго нуха гӀодун вуго гьев, гӀодизавун вуго имамас. Гьениб къокъ дица бицун толеб буго. Гьединалъун рагъал гьаруна Шамил имамасул заманаялъ. Гьанже гьев Шамил имам, гьав, асул АхӀулгохӀдаса ва аралъ нахъе кинабниги цебетӀулеб гурин нахъе къалеб жо букӀинчӀо, ахирисеб Гуржиялде гьабураб гъазават гьабизегӀан. Киса-кибениги Кабардино-Балкаралде, дуба цинги Табасаран, киса-кибениги гъосул ахӀиги щвана, гьанже Гуржиялде гӀунтӀун. Гуржиялде гъазават гьабураб маха, гьеб бакӀалда гӀемерал гуржиялги асир гьарун, гьезул хисун гьесул асирлъула рукӀаращинал чи нахъе щвана, аби букӀанила Гуржиялъ месед гӀарасго лъугӀани Шамилие кьолагоин абун. Амма гьеб гъазаваталдаса хадуб асул нахъе, гьоко нахъе гъиризе байбихьун гъазаваталъул. Дуба пасалъи ккараб къайда буха, зулму-хӀалги гьабун буго гьаз дуба, къоролчаздаги, гӀисин лъималазда гъодиналда ккараб куц буха дуба. Амма гьас Шамил имам унев вуго жиндир устар Жамалудин Гъумукъиясухъе, жиндир цинги гьоко нахъе гъиризе байбихьун буго, дуца нижер, жиндир аскаралъе дугӀа гьабейин абун. Гъос жаваб гьабулеб буго, дур аскаралъе дугӀа дура Гуржиялъ хутӀарал къоролчабазулги гӀисин лъималазулги къабуллъун бугин абун. Гьелдаса нахъе цинги дагьа нахъе ккун, нахъе ккун, аби бугила, купругунги хӀукумат, давлат хутӀулин, амма цинги зулмугун хутӀуларин абун. Цинги гъосул, Шамил имамасул гӀайиб щибха букӀине, гъосул садатала жан гӀемераб гӀунгутӀаби ккун вугелъул. Гьанже гъоб ахир Гъуни магӀалда ва тӀаде кинабниги гӀурусги бахун, гьанже ахиралде ккараб заманалъ, гьеб заманалъги Шамил имамасул, гъосул рагӀи букӀана, гъос абулеб букӀана, рагъизе ругел гьаб бакӀалда шагьидлъиги босизе бугин абун. Кин гъодин цебелъураб маха гъосе гъоблъе жаваб гьабулеб цохӀониги жо ккечӀила, хӀатта жиндир кӀиябго васасин абичӀила, цинги рагъизе ругин абураб тӀадха. Кинасул абулеб бугин гьанже, гьедин рекъел гьабизе бугин, нилъер гьав хутӀарал халкъалдаги зулму-хӀалги гьабичӀого букӀине, гьезда цебе условиялъун гьебго гьабун лъикӀин абун, цин мушавараялъ, мушавараги тӀадаб бугелъул гьабизе, мушавараялъ цинги ракълида ккун буго хӀукму. Кверде инна асир гьавина абуралъун буго жо абулан лъеца. Асир гьарун кверде арал чи рукӀунан, кодоса ярагъги бахъун, мугъзар нахъе квералги рухьун рачун чагӀи. Гъоз условиялъун буго. Жиндир халкъалда зулмуги гьабунгутӀизе, жинди хӀежалде нухги кьезе, гьал условияги къабулги гьарун, гьагъа кодоса ярагъги бахъичӀогон, гьагъа балдасинги перемирие абураб рекъел гьабун буго. Гьанже жуго доза кодов инелъун мукӀурлъун гъогин. Гьеб бакӀалдаса ун, гьанже щибха гъоз гьабураб? Шамил имамасул рагъго гӀурусазда гурони букӀинчӀанани, гъо киданиги къелароан, жиндирго жанисан чагӀи хилиплъиялъ, нилъерго гьаниб цинги бусурбабазул чанги чи рукӀун руго, гӀемерисеб, одна третья частниги гӀурусал рахъалде ун гьагъадниги рукӀун, гъозул гӀайибалтӀалъун ккана гьаб цинги ракъиле ишги. Гъо щиб хабар гъосе гьанжир? Гьагъаб кверде рекъел гьабун, гьагъаб сордоялъ генераласул бищун чӀухӀараб чадир освободить гьабуна гъосие. Жани кутакаб гьеб бакӀалда гьей букӀаращинаб къачӀаялъ бицунеб буго. Гьанже гъосул гъабгу сордоялъ рачӀана гъосул гъибитӀун чи, дур руччабазул, цинги ясалазул, киналниги цинги чан чи ругелде рикӀкӀин витӀунгин абун. Гьебги кьун руго хъван гъоз гъутӀраб махалъ, нахъисеб къоялъ гъозие цӀакъ чӀухӀа-чӀухӀарал, гъудиял хири-хириял украшенияб рачӀанила. Гьеб къоялдаса нахъисинги жидее къварилъи ккела гьабилеб, хъвалсан балагьулев чи ккечӀила жидехъ. Гьезин цинги НикӀалас гьесин гьабурущин хӀурмат гьев гьабунго кӀодо, цинги лъицаниги цебехун лъиениги гьабичӀеб, хадуб гьабизеги гьечӀеб хӀурмат гьабулеб буго гьесул жинда данде вагъулев вукӀарав, цинги жиндир тушман патишагьас. КӀиго нухалъ жиндихъе тӀаде ахӀула гьев. Цинги гьесие къваригӀарщинаб щиб бугели, нужеца хӀисаб гьабе. Хасав чи толев вуго патишагьас, гъос имамас абичӀого тараб, гъосул рекӀелъ жаниб хутӀараб щибниги гӀунгутӀи бугищ, гъосе къваригӀараб жо бугищали балагьизе. Гьединлъи махщел бугев чи тун вукӀуна гьединан. Цо гьоркьоса тӀагӀанила гъов чи, вачӀанила цоги цо батӀаяв чиги вачун. КӀалъабасараб маха цо калам, инсанасул гӀадинабги гьечӀила асул, Шамилда ракӀалде кканила гьав чи, жиназул щав, гӀадамил щав абун гьагъадин ракӀалде кколел хӀалалъ букӀанила бицунеб калам. Вас абунила жив, жиназул чи гуро, жив вуго гӀадан, жив вуго дур рекӀел унти сах гьабизе вачӀарав чин абун. Щиб бугеб жиндир унти жайин абун абураб махалъ, гьасул йикӀуна Нажабатин абулей яс, урисаго гӀажизай, хӀатӀалги гьетӀарай, цинги гьелъине гьединаб квалквалай гӀадан йикӀуна гъой. Гьалъул ургъел букӀун буго гъосда гьанже, дуе хӀежалдеги ине кканани, щибдай гьанже гьалда гьабила абун. Гьеб жо лъан, гьеб жо, гьеб чиги валагьун, вачӀун вуго гьагъав гьасул тилмачин абулев гьагъав, пачаяс таравлъун чи. Гъос гьагъаб моцӀида жаниб гьагъаб, я нус хӀалтӀичӀого, я цинги гъодина операция жо гьабичӀогон, гьагъалъул хӀатӀал сах гьарунила гъов чияс. Гъов къвал цӀакъ рази вукӀана Шамил, жин, гъосие цо определенный гӀарац кьун буха, жив бетӀеращинаб кьунанигицин хӀал кколареб хӀал разилъун вукӀанила гъов. Гьединаб хъулухъ гьабун буго гьесие жиндир тушманас. Гьанже гъосие хӀежалде ине нухги кьун гъов тӀовитӀулев вуго, дуе чӀухӀа-чӀухӀарал гьаказда, хадуб гамида дуе щвараб махалъ, добаги гьоболлъи гьабизе, добаги квен-тӀех гьабизехъин букӀун буго, дура ругел, асул дура ругел посольствоялъ гъоб жиндир гӀурусал чагӀаца, имаха Шамилас абулев вуго, гьанже лъигӀан нужеца гьабуни жинде гьоболлъиги цӀакъ, цинги хӀурматги гьабунила, гьанже гьав Истамбулалъул пашаяс бищантейила гьабизе гьоболлъи жиндейин абун. Досги цинги къабул гьавулев вугоха, лъикӀалан бакӀал халичабиги тӀиритӀун вачунев вуго, жиндирго бакӀалда гӀодов чӀезавулев вуго. Гьеб бакӀалда гьесинги гьесул квер босулел рачӀарал гӀадамазул, гьесул квер босулел щвечӀезул, квер босарасулги гьагъадинан босун хӀурмат гьабун буго гьеб бакӀалда Шамил. Гьанже Шамил, гьанже гьенисаги къокъаб бицинеха, гьеб заманаялъ вукӀун вуго турказул патишагь, Мисриялъул, ай Египеталъул, ИсмагӀил пашайин абулев чиясда данде рагъ гьабизе хӀадурун. ГӀемерал чагӀи гьоркьолъаниги маслихӀат ккечӀогун, гьаб жакъа метер рагъиялда ратун вугун васда ал. Гьас гьарулеб буго васда, цо жив дов ИсмагӀил пашахъе щвезегӀан нахъе бахъейила цо гьеб рагъин абун. Унев вуго гьав дове. Гьениса унаго гамида рекӀараб заманаялъ, ПиргӀавн ганкъараб замана бакӀалде щвараб мехалъ, гама багъа башарулеб буго, цӀакъ санагӀат гьечӀеб хӀаллъунеб гамил, гамихъанас гьарулеб буго Шамилда, цо дугӀаниги гьабейилаха, цо щиб бугони сабабилаха, санагӀат гьечӀеб бугилан абун. Шамилица хъвазе хъван цо гьитӀинаб записка кьолеб буго, гьаб жо реххейилаха ралъдалъе, гамида хъвазеги биччачӀогойин абун. Гьагъаб рехараб мехалъ ралъадги гӀодоб биччалеб буго, гьалцинги дуре Искандералде щвелалде гьаб хабар дуба лъан батун буго. Гьанже гьенисан дове щвараб мехалъ Шамилица абулеб буго ИсмагӀил пашада, гьаб нуж кӀиябго кӀудияб исламалъул хӀукумат, пачалихъ цоцалъги рагъун, капурзаби рохизаризе цӀакъ лъикӀ гьечӀилахайин абун. Дос абулеб буго, Шамилда дуца абураб гьабизе булин цайин абун. Батани дуца вас витӀейила дове, Истамбулалъул пашаясухъейин абун. ВитӀулев вуго гъос вас дове, дове щвараб мехалъ дос цӀакъ хӀурматги гьабун, жиндирго ясги кьун, дурцлъунги гьавулев вуго, кӀудияб рекъел кколев вуго гьеб бакӀалда, щал гьоркьор лъугьанаги лъугьинчӀеб рекъел лъугьунеб буго Шамил имам сабаблъун. Гьенисан щун, цинги Маккаялда хӀажги гьабун, Мадинаялде щолев вуго имам. Гьанжер Мадинаялде щвараб мехалъ, ГӀабдулла абулев цинги ГӀабдурахӀман ХӀажиясул ХӀафид васасулги васас абу накълу абулеб буго гьаб хабар, дова вугев قال الشيخ الإمام العلامة الألمعي سيدنا قطب أهل الطريقة وعمدة أهل الشريعة أحمد المدني الرفاعي абулев кӀудияв гӀалимчи вукӀун гьав, гьесдасан бицунеб буго гьас. Гьав Шамил имамасда дила доб Къубаги бихьараб заманаялъ, аварагасул хӀужраги бихьараб махалъ, гьесул цинги кьерги хисанила, бадиса магӀуги чваханила, гьаракьги гьадин, وتصاعدت أنفاسه, хӀухьелги хехлъанила гъосул, цӀа хӀелун абунила гьас, къваридаго мацӀалдалъун: «يا ربي، يا سيدي، إن كانت نيتي واجتهادي وسعيي وجهادي لديك صافيا وعند رسولك مرضيا، لا تخرجني من جوار بيتك، وأمتني في حرم حبيبك، وأرني وجهه، وانفعني بمحبته، واحشرني في زمرته، ولا تحرمني من شفاعته», абун. Ай, гьаб жиндица гьабураб, жиндир къасдги, жинца гьабураб хӀалтӀиги, жиндир хьвада-чӀвадиги, жиндир жигьадги дуда аскӀоб цинги бацӀцӀадаблъун, дуе гӀололъун батананилаха, мун дур аварагас аскӀоги разиялъунги батанани, жу дилаха гьаб Мадинасан къватӀив вахъине гьавугейила. Ав витӀун, дове хӀежги гьабун нахъвуссине къватӀиялде витӀарав чи вукӀана гьав. Ас гьагъадин гьарулеб буго. Жу гьавгъада хвезеги гьавила, жиндаго аварагасул гьумерги бихьизабила, ва вокьиялдалъун жиндиесинги пайдаги гьабила, жу гъосул къокъалъ вахъинеги гьавила, гъосул шапагӀаталъ жу махӀрумги гьавугейилан абун. Гьагъаб жо гьаранила гъос дове щвараб заманалъ. Гьанже цо сордиялъ абулеб гъого РафигӀиясда бицунеб буго, ахирисеб сардил лъабил бутӀаялда авараг анила гъов хӀужраялъуве, цинги кутакалда хӀел-хӀелдун, цинги ракӀ беккун гьагъадинан, цинги гъов гьаранила гъос, أن يريه قبل وفاته حبيبه المختار, гьаранила гъос. Жинда гъов хвелалде цеве жиндир авараг бихьизавин гьаранила гъос. Чвахулаго магӀгин гьагъадинан, цӀакъ гӀишкъи ракӀалдалъун, гьанже гъосе загьирлъун вачӀанила цинги, авараг вачӀанила гъосе загьирлъун, кӀудалда пасихӀаб калама кӀалъазе кӀалъанила цоцазда, гъосул квералда убачги гьабунила гьас. Гьанже гъосул цинги напсги ракӀги гӀодобе биччанила гъосул, хӀалги лъикӀлъанила гъосул. Гьанже гъосде цинги кутал аварагасан нураги чваханила гъосде, гьагъаб нуралъ гъоб равзаги гвангъизабунила гъосул диялъ. Гьедин, гьебги лъун хадуса, гьанже рокъов тӀавуссунев вуго гьав, кьерги хисун батанила гъосул, рокъов щвараб махалъ цинги ва ясалъ абулеб васда: «Эменила, дур цӀа кьерги хитӀун бугила, мун щиб гӀайжо ккарабщин?» абун, гьас абулеб бусинги: «Батилла, цо жинда цо щиб бихьун батилла, дуца дур вацасда нагагь вихьани абейилаха гьадинан вачӀанин эбенин», абун, букӀараб жо гъолда бицун гьечӀо ас. Гьагъалдаса нахъесинги гъосул унтиги цӀикӀкӀанила гъосул, загӀиплъизе лъугьаниласинги гъосул бицунеб хабарги аварагасулгун бунчӀила гъосул. Гьединан загӀиплъун-загӀиплъунсинги хванила гъов, гьебги явмун, Лайлатун НахӀрин абун къурбаналъул сордоялъ хванила хвезеги. Хвараб заманаялъ гъосде как базе ракӀарани гӀемералъунги Мадиналъул гӀуламаалниги, суфизабиниги кина гӀемерал чи данделъанила гъуре. Гъоз ахӀулеб бугила: «Ва султӀанул Исламила, ва тажул мужагьидин, ва Насируддин, мавтука балаун гӀазимила». Ва диналъул суханилаха, ва жигьадал чагӀазул тажила, диналъул квербакъулев чила, мун хвей кӀудияб балагьилин абун гьадин ахӀулев вукӀанила гъол чагӀаца. Гъосул жаназа жив вукъулев, гьаб аварагасул хабалда цебе какги банила гъосде, гьанже вукъизе вачанила гъо БакъигӀалде. БакъигӀалде щвараб заман гъосул жаназа кӀалъанила: «يا رمسي كن نورا لنفسي وروضة لأنسي», абун. Я гьаб ратӀлиха, мун мукӀаллиха жиндие, жиндир напсалъе нурлъун букӀанила мун, жиндиги, жиндир ракӀиялъе ахлъунги букӀанила мун. Гьеб бакӀалда вукъулев вуго БакъигӀалда жаниб ГӀаббасидасан ункъо галиялъул манзилалъ бакъ-бакъгудехун, аварагасул ясалги ругеб. Гьесул бищунго БакъигӀалда жаниб бищун хирияб бакӀалда, гьеб бакӀалда хобги щолеб буго Шамил имамасе. Гьанже, хиралъул диналъул вацал, дица щай гьаб бицунеб? Гьаб заман буго, церехъаразги бицараб цӀакъ питнаялъул заман, гӀемераб жо жубагъубалеб заман, батӀи-батӀиял теченияби, цинги гьанив гьоре щвезан ячӀун рагӀула цо шигӀитай, гьаниб шигӀизма тӀибитӀизабизелъун. Цояб рахъалъ шигӀизма, цояб рахъалъ сектал, цояб рахъалъ вагьабизма, батӀи-батӀиялъунго жо жубалеб заман буго гьаб. Нилъеца цинги кквезе кканани, цо щулияб жо кквезе ккола нилъеца. Гьаб бицараб жоялдасан, гьаб Шамил имамасул тарихалдасан нилъеда бичӀчӀулев вуго Шамил имам хӀакъаб нухалда вукӀин. Авараггун данделъиги, гъогун кӀалъайги, гъогущинаб жо лъун жо, цинги Аллагьас гьитӀинбикъинав чиясе кьеледай. Гьев чиясул цӀи гьабураб дин буго нилъер Дагъистаналда букӀараб, гьев чиясул цинги кьучӀ лъураб ШафигӀияв мазгьабал букӀана, хӀалтӀу бацӀцӀадаб ШафигӀиял мазгьабалда вукӀана гъов, гъосул шайихги вукӀана, гъов живгоги шайих вукӀана, гъосул муридзаби рукӀана. Гьеб гьес гьабуралъун дин нилъецаги гьабизе, гьеб кквезе нилъее тавфикъ кьеги, гьелдаса кьуричӀо тезе. Гьеб нилъеде гьаб дин щвезе, нилъеде гьаб жо сабаблъун ккарав чи вуго, гьелъул баракат щвезе гьаб жо рехсей гьабуна, къокъ гьабуна дица гьаб. Нужецаги тӀахьалги руго, гӀажамалдаги руго, гӀарабалъги руго, гьел цӀалун лъазабизе лъикӀаб букӀина. Гьеб жо, щай абуни, нилъеде бищун гӀагарав чи вуголъули. Авараг нилъеца рикӀкӀада вуго, вихьичӀо, асхӀабзаби рикӀкӀада руго, гьев вуго нилъеде бищунго гӀагарда вуго нилъер имам. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.